Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya pada petang Jumaat yang penuh berkat ini. Antara maghrib, antara asar dengan maghrib, ditambah pula pada saat ini hujan sedang turun dengan lebat. Kita pula belajar satu topik yang sangat istimewa. Yang sangat istimewa, yaitu iman dan kufur. Iman dan kufur. Setelah kita bahas dengan panjang lebar sejak permulaan buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1 tentang iman, bahwa iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Maka pada hari ini kita mula membahas tentang perbezaan antara iman dengan kufur. Iman lawannya kufur atau kafir. Ustaz jelaskan sedikit. Lihat muka surat 272. Bagi yang memiliki buku siri yang terbaru, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, halaman atau muka surat 272, di bawah tajuk Iman dan Kufur. Sudah dijelaskan pada pelajaran yang lalu bahwa seseorang telah dihukumkan sebagai seorang Muslim di dunia ini jika dia telah mengucap 2 kalimah syahadat. Jangan kita pertikaikan tentang niat atau motifnya. Siapa saja mengucap 2 kalimah syahadat, dia dah Muslim. Dihukumkan Muslim di dunia ini. Dia tidak boleh dibunuh, hartanya tak boleh dirampas bila seseorang itu telah mengucap 2 kalimah syahadat. Dalil yang memperkuat hakikat ini sungguh banyak. Kita dah jelaskan sebelum ini. Hanya saja ada sebahagian manusia yang imannya berkekalan hingga akhir hayatnya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Dan ada pula Muslim yang Muslim mukmin, kemudian dia murtad dan kafir pada akhir hayatnya. Na'udzubillahi min dzalik. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz, kita dah bahas sebelum ini. Sebab iman itu
tidak stable. Dia boleh naik dan boleh turun. Bukan hanya boleh turun, Allah Subhanahu Wa Taala boleh cabut dan boleh tarik iman dari seseorang. Akhirnya dia jadi murtad atau kafir. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang pertama. Iman yang kita miliki berkekalan hingga akhir hayat. Namun demikian, golongan yang pertama terbagi lagi kepada 3. Ustaz ulang sekali lagi. Ada orang yang beriman hingga akhir hayatnya. Ada pula orang yang pada mulanya beriman lalu dia murtad dan kafir. Mati dalam kafir. Nah, golongan yang pertama yaitu golongan yang beriman hingga akhir hayatnya terbagi kepada 3. Ada orang yang bagus imannya, mereka dipanggil dengan muhsinun, atau nama lainnya sabiqum bil khairat. Ada orang yang imannya sederhana, mereka dipanggil dengan muqtasidun. Ada pula golongan orang mukmin yang kurang baik, yaitu zalimun bi anfusihim, yaitu orang yang selain banyak buat baik tapi juga banyak buat jahat. Dalil tentang adanya golongan ini boleh kita lihat dalam surat Fatir ayat 32. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Ini ayat yang menyatakan bahawa orang beriman itu walaupun mereka beriman dan mati dalam iman, tetapi mereka tidak satu taraf. Ada yang namanya sabiqun bil khairat, berlomba-lomba kepada kebaikan, atau nama lainnya al-muhsinun, selain akidahnya baik, ibadatnya baik, hubungannya dengan Allah dan hubungannya dengan manusia, muamalat atau akhlaknya juga baik. Atau dengan kata lain, orang yang kebaikannya sangat banyak. Ada golongan yang sederhana. Mereka dipanggil dengan muqtasid. Dan ada pula orang-orang beriman yang banyak melakukan dosa. Selain melakukan amal-amal saleh, mereka juga banyak melakukan dosa. Tentang golongan ini kita telah bahas pada pelajaran yang lalu. Namun demikian, semua mereka dipanggil dengan al-mu'minun atau al-muwahhidun. Cuma dosa yang mereka tidak lakukan adalah dosa syirik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang sabiquna bil khairat. Berlomba-lomba melakukan kebaikan. Itu jenis mukminun, mukminat yang terbaik. Nah, sekarang kita berpindah kepada topik lain. Makna kufur dan jenis-jenisnya. Ini lawan daripada iman, kufur. Kalau iman kita telah jelaskan, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan mukminun, al-muttaqun,
lawan daripada mukminun adalah kufur. Cuma sebagai penjelasan, sebagaimana adanya istilah al-haq, kebenaran, lawannya batil, kebatilan. Sunnah, lawannya bid'ah. Nur, cahaya, lawannya zulm, gelap. Al-khair, kebaikan, lawannya asyar, yaitu keburukan. Demikianlah juga lawan daripada iman adalah kufur. Sebagaimana sunnah lawannya bid'ah, sebagaimana al-haq lawannya batil, sebagaimana hidayah petunjuk lawannya dalalah, kesesatan, sebagaimana al-khair kebaikan lawannya asyar, sebagaimana an-nur cahaya lawannya az-zulm, kegelapan. Demikian jugalah iman, al-imanu keimanan, lawannya al-kufru, kufur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada kekufuran. Kemudian bila ditanya apa makna kufur, Pak Ustaz? Menurut bahasa, al-kufru lughatan maknanya tutup. Tutupan. Sebab hati orang-orang kufur tertutup daripada mendapat hidayah Allah. Makna asal daripada kufur adalah tertutup. Karena hati orang-orang kufur, hati orang-orang kafir ditutup oleh Allah daripada menerima hidayah. Kita tidak. Kita orang-orang beriman suka saja, terbuka saja menerima nasihat dan pencerahan, apalagi dari ayat-ayat Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu terbuka. Tapi orang kafir tidak. Makna asal menurut bahasa, menurut etimologi, kufur maknanya tutup. Karena hati orang kafir tertutup atau terkunci mati daripada mendapat hidayah Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Kadang-kadang dari kalangan umat Islam pun ada sifat itu. Berilah nasihat. Berilah bimbingan. Dia tetap tak mau ikut. Maknanya muslim, muslimat seperti itu, padanya ada sifat kufur. Sebab kufur maknanya tertutup. Sebagaimana firman Allah pada ayat 6 dan 7. 6 dan 7 dari surat Al-Baqarah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu sama saja bagi mereka. Kamu beri peringatan atau kamu tidak beri peringatan, sama saja mereka tetap tak mau beriman. Kemudian Allah sebut sebabnya. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Mengapa mereka bersikap demikian? Diberi nasihat, tidak diberi nasihat, sama saja. Kalau ditanya mengapa? Allah jawab, karena hati mereka sudah dikunci mati oleh Allah.
Allah tutup telinga mereka daripada mendengar nasihat dan pencerahan. Allah tutup mata mereka daripada melihat kebesaran-kebesaran Allah. Khatamallahu ala qulubihim. Itu sebabnya ada istilah khatam Al-Quran. Khatam maknanya penutup, penamat. Jadi Allah tutup hati mereka, Allah tutup pendengaran mereka, Allah tutup penglihatan mereka. Walahum azabun azim. Bagi mereka azab yang besar. Na'udzubillahi min dzalik. Hanya Ustaz ingin katakan, sifat tersebut bukan hanya pada orang kafir non-Muslim. Berapa banyak kita dapati dari kalangan umat Islam itu sendiri terdapat sifat-sifat orang kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Sedangkan kufur menurut istilah syarak, sedangkan kufur menurut istilah agama, ialah lawan daripada iman, iaitu tidak beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Tak mau beriman pada Allah dan Rasul. Seperti kafir Yahudi, seperti kafir Nasrani Kristian, seperti kafir Buza, Majusi, penyembah api, dan lain-lain. Kafir Hindu. Semua mereka kafir sebab mereka tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah kekufurannya itu diikuti dengan mendustakan Allah dan Rasul? Atau kekufurannya tidak diikuti dengan pendustaan? Nah, ini yang melanda umat Islam. Bila ditanya, awak percaya tak kepada Allah? Percaya. Awak percaya kepada Nabi Muhammad? Percaya. Itu maknanya kufur yang tidak diikuti dengan pendustaan. Yang pertama tadi, sudahlah tak percaya kepada Allah, kepada Rasul, mereka tolak langsung. Ada pula yang beriman pada Allah dan Rasul, tetapi mereka tidak mau ikut. Malahan seseorang telah dihukumkan kufur. Malahan seseorang telah dihukumkan kufur bila dia ragu-ragu, atau dia berpaling, atau dia takabur, sombong terhadap kebenaran karena terlalu memperturut hawa nafsu, sehingga enggan mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kufur jenis ini banyak melanda umat Islam. Berapa banyak mereka yang tolak hadis Nabi? Seperti golongan anti hadis, golongan liberal yang menafsirkan Quran suka-suka hati, sebagaimana kita jelaskan beberapa hari yang lalu. Nah, setelah kita tahu itu, baru kita berpindah bahwa kufur terbagi dua. Kufur terbagi dua. Tidak sama. Kekufuran seseorang itu tidak sama. Sebagaimana syirik. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Nanti kita akan bahas, setelah membahas kufur, kita akan bahas pula tentang syirik. Rupanya sebagaimana syirik terbagi dua, syirik akbar, syirik besar, dan syirik asghar, syirik kecil, rupanya kufur juga terbagi dua. Ada kufur akbar, ada kufur asghar. Ada kufur kecil, ada kufur besar. Kufur besar ini keluar dari Islam, murtad. Dan kufur kecil tidak sampai keluar dari Islam. Apa dia kufur besar, Pak Ustaz?
kufur besar bila kita senaraikan dia ada 5. Kufur besar yang dihukumkan murtad seseorang keluar dari Islam ada 5. Di sini perlunya kita belajar. Ada yang namanya kufur takzib. Ada namanya yang disebut dengan kufur iba wastikbar. Ada yang namanya kufur syak. Ada yang namanya kufur i'rad. Ada pula yang namanya kufur nifaq. Oh, kami perlu penjelasan, Pak Ustaz. Boleh tak Ustaz jelaskan dengan lebih detail? Boleh. Memahami ini sangat mustahil. Dan ini tak akan tahu kalau tak belajar. Pertama sekali, yang paling berbahaya adalah kufur takzib. Kufur mendustakan. Yaitu mendustakan ayat-ayat Allah atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Confirm mereka itu kufur, namanya kufur takzib. Quran ditolak, hadis Nabi pun ditolak. Pak Ustaz, kufur jenis ini ada ke dalilnya dalam Al-Quran? Ada? Coba lihat surat Al-Ankabut ayat 68. Yaitu ayat second last dari surat Al-Ankabut. Sebab surat Al-Ankabut ada 69, ayat 68 menyebut. Apa kata Allah? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. Coba dengar terjemahannya. Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengada-adakan kedustaan terhadap Allah? Didustakannya Allah. Atau mendustakan yang hak. Yang hak ini maknanya kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad diutus oleh Allah dengan benar. Dia tolak Nabi Muhammad. Sudahlah Al-Quran dia tolak. Hadis Nabi juga dia tolak. Yaitu ketika kebenaran itu datang kepadanya. Kebenaran itu sudah datang kepadanya. Dah di dalam maklumat mereka. Mereka tolak Quran. Mereka tolak hadis Nabi. Bukankah dalam neraka Jahannam itu ada tempat bagi orang-orang yang kafir? Allah gunakan istilah fi jahannam, alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Orang yang punya sifat mendustakan Allah, mendustakan Al-Quran, mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka dipanggil dengan kufur takzib. Kalau zaman-zaman dahulu, jenis kufur macam ini Namrud. Malah Nabi Ibrahim dilempar oleh Namrud dalam api. Di zaman Nabi Musa, yang namanya Fir'aun dan Haman tak percaya ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa.
Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal, Abu Lahab, itu jenis-jenis orang yang kufur takzib. Na'udzubillahi min dzalik. Bukankah Fir'aun pernah mengatakan, Ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhanmu yang maha tinggi. Dia bukan saja menolak Nabi Musa dan Nabi Harun, malah dia mendusta adanya Allah. Malah dia menyatakan dirinya adalah Tuhan yang paling tinggi. Itu kufur takzib. Kufur yang kedua, yaitu kufur iba wastikbar, kufur takabbur, kufur keengganan. Iba itu enggan, wastikbar takabbur, yaitu mereka yang takabbur terhadap kebenaran walaupun ia mengakui kebenaran tersebut. Kufur ini kadang-kadang boleh melanda umat Islam. Kita bawa ayat Quran, kita bawa hadis Nabi, ditolak. Tak betul. Karena terlalu ikut hawa nafsu. Di antara contohnya ialah seperti keengganan dan kesombongan iblis ketika disuruh sujud oleh Allah kepada Adam. Allah Subhanahu wa taala menyuruh iblis agar sujud pada Adam. Iblis enggan. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 34. Al-Baqarah 34. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ada kata-kata kafirin. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud, yakni para malaikat kecuali iblis. Aba, dia enggan. Wastakbara, dia takabur. Dan dia termasuk orang-orang yang kafir. Coba lihat macam mana kita tak percaya pembahagian ini. Semua pembahagian ada dalil-dalilnya. Kalau ingin menjadi mukmin mukminat, katakan saja sami'na wa ata'na. Kami mohon dilindungi oleh Allah dari kufur-kufur seperti itu. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang menolak Al-Quran, orang yang menolak hadis-hadis Nabi yang sahih. Kita bimbang. Mereka termasuk ke dalam golongan ini. Itu gunanya kita belajar. Supaya dengan mengetahui bahayanya kufur iba wastikbar, kita dapat menjauhkan diri. Bagi orang yang tidak mendengar ceramah seperti ini, dia terus saja tak percaya ayat Quran, tak percaya hadis Nabi, malah coba mempertikaikan. Na'udzubillah min dzalik. Akhirnya mati dalam keadaan demikian. Nah, yang ketiga, termasuk kufur akbar, kufur besar, kufur syak atau kufur zan, kufur ragu-ragu, kufur ragu-ragu. Ragu-ragu pun boleh membawa kepada kufur. Ustaz buat contoh. Kawan, kamu percaya tak Nabi Muhammad itu Rasul terakhir? Dia jawab, I'm not sure. Saya tidak pasti. Kufur. Maknanya dia ragu-ragu. Hei fulan, percaya tak Quran itu kalamullah? Saya tak pasti. Ragu-ragu. Hei fulan, awak percaya tak adanya hari kiamat?
Saya tak pasti. Kufur. Sebab tak ada iman. Barangkali ini boleh berlaku di kalangan sesetengah umat Islam. Kita tak menuduh, tapi jenis manusia jenis itu dari kalangan umat Islam wujud. Kufur itu namanya kufur syak, kufur ragu-ragu, atau kufur zan. Kedua-duanya membawa makna ragu-ragu. Yaitu ragu tentang adanya hari kiamat, yang seharusnya kita mesti yakin akan adanya hari kiamat. Allah sebut pada awal Quran lagi, yaitu pada ayat yang keempat, penghujung ayat yang keempat, ketika Allah menyebut ciri-ciri muttaqin wabil akhirati hum yuqinun. Terhadap hari akhirat mereka yakin. Kalau tak ada keyakinan itu, kufurlah. Kisah ini diceritakan oleh Allah di dalam surat Al-Kahfi. Ustaz ringkaskan saja ayat ini yang agak panjang untuk menghemat masa. Dalam surah Al-Kahfi ada dua adik-beradik. Si abang Islam, beriman. Adiknya kafir. Abangnya yang Islam atau beriman ini hidupnya sederhana, cukup-cukupan. Adiknya yang kafir ini banyak hartanya, kebun yang luas. Adiknya apabila masuk kebunnya yang luas dan subur serta banyak hasilnya, sambil berkata, aku kira kebunku ini tidak akan binasa selama-lamanya. Kata abangnya, adik jangan cakap macam itu. Malah adiknya menjawab, kalau aku mati pun nanti, kalaupun adanya hari akhirat, nasibku adalah lebih baik daripada nasib kamu. Di dunia kamu susah, di akhirat kamu juga susah. Begitu si adik yang kafir dengan sombong berkata. Itu sebabnya Allah sebut, wa dakhala jannatahu, ketika dia masuk kebunnya, wa huwa zalimu li nafsi, sedangkan dia menzalimi dirinya sendiri. Qala, coba dengar apa kata si adik yang kafir, ma azunnu an tabida hadhihi abada. Dia berkata, aku kira kebun ini tidak akan binasa selama-lamanya. Disambung lagi, wama azunnu sa'ah qa'imah, dan aku tidak begitu yakin kiamat itu akan terjadi. Ma azunnu, aku tidak yakin kiamat itu akan muncul. Wala irraditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqaliba. Malah apabila aku mati, aku kembali kepada Tuhan, aku lebih baik daripada kamu. Ini namanya kufur zan, kufur ragu-ragu. Itu jenis yang ketiga. Yang pertama, kufur takzib, mendustakan Allah dan Rasul. Yang kedua, kufur iba wastikbar, kufur enggan dan takabur. Dan yang ketiga, kufur syak atau kufur zan. Yang keempat, kufur i'rad. Kufur i'rad pula yaitu kufur karena berpaling daripada peringatan Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang golongan ini,
walladzina kafaru, dan orang-orang kafir itu amma unziru mu'ridun, terhadap apa saja yang diperingatkan kepadanya mereka berpaling. Allahu akbar. Berpaling maknanya tidak mau ikut. Hati-hati. Terdapat dari kalangan umat Islam, bila kita baca ayat Quran, terjemahkan dan dia mengerti, aku tak percayalah, termasuk dalam golongan ini. Itu namanya kufur i'rad. Orang yang berpaling daripada peringatan Allah. Allah jelaskan pada ayat 1, 2, 4 dari surat Taha. Apa kata Allah? Coba dengar baik-baik. Catat sebagai tambahan maklumat di bahagian nomor 4 ini. Surat Taha ayat 1, 2, 4, 1, 2, 5. Apa kata Allah? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, kata Allah, niscaya akan aku sempitkan kehidupannya, dan kelak pada hari kiamat dia dibangkitkan dalam keadaan buta kedua-dua matanya. Allahu akbar. Di dunia hidupnya sempit. Sempit tak semestinya miskin. Mungkin dia orang yang kaya tapi hatinya tidak tenteram, tidak tenang. Dan apabila bangkit pada hari kiamat nanti, kedua-dua matanya buta. Macam mana dia hendak meniti siratal mustaqim bila kedua-dua matanya buta? Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz nasibnya sedemikian, karena dulu di dunia berpaling dari peringatan Allah. Lihat 1, 2, 4 dari surat Taha. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, niscaya aku akan sempitkan hidupnya. Dan di akhirat nanti dia dibangkitkan dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Ayat berikutnya 1, 2, 5, mereka bertanya, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Mereka bertanya kepada Allah, ya Allah, mengapa engkau bangkitkan kami dalam keadaan buta, sedangkan dulu kami di dunia celik, mata kami boleh lihat, mengapa sekarang kedua-dua mata kami buta? Coba dengar jawaban Allah. Qala kadzalik. Demikianlah adanya. Atatka ayatuna fanasitaha. Telah datang kepada kamu di dunia dulu ayat-ayat kami, lalu kamu lupakan. Kamu tidak hiraukan. Wa kadzalikal yauma tunsa. Nah, sebagai balasannya, karena dulu di dunia kamu tak hiraukan ayat-ayat kami, sekarang tiba masanya untuk kami pula tidak menghiraukan kamu. Bahasa Melayunya, padan muka. Matilah kamu. Ini yang dalam ilmu akidah disebut dengan al-jaza min jinsil amal. Al-jaza min jinsil amal. Itu ketentuan dalam akidah. Pembalasan Allah senantiasa setimpal dengan amal seseorang. Oleh sebab itu, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya kasihi sekalian,
Bila kita ambil berat terhadap ayat-ayat Al-Quran, pelajaran tafsir, pelajaran akidah, pelajaran al-asma'ul husna, pelajaran ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, kita ambil berat, balasannya Allah akan ambil berat terhadap kita di akhirat nanti. Tapi bila sebaliknya, kita tak hiraukan. Lebih suka dengar yang bukan-bukan. Bukan nasihat agama. Na'udzubillah. Orang tersebut besar kemungkinan akan dibangkitkan dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, Ustaz cakap bukan cakap-cakap lepas. Bukan cakap tidak ada dalil dan hujahnya. Lengkap. Apalagi kita semua ada buku. Boleh lihat. Nah, dah 4 dah. Yang kelima, kufur nifaq. Kufur nifaq maknanya kufur munafik. Kufur nifaq iaitu orang yang menzahirkan iman dan Islam pada zahirnya, tapi dalam hatinya tak suka pada Islam. Munafik itu kan maknanya hipokrit. Cakap tak serupa bikin. Memang nampaknya pergi haji, umrah, salat, puasa, tapi dalam hati tak suka kepada Islam. Itu namanya munafik. Apakah orang munafik itu kufur, Pak Ustaz? Tunggu dulu. Nifak dalam Islam terbagi dua. Ada namanya nifak i'tiqadi. Atau munafik i'tiqad. Dan ada pula namanya nifak amali. Munafik karena amalan. Jadi yang mana satu Pak Ustaz termasuk kufur, murtad, keluar Islam? Yaitu yang pertama, nifaq i'tiqadi atau munafik i'tiqadi. Seperti pada zaman dahulu, ketua munafik Madinah, Abdullah bin Ubay bin Salul, dan yang lain-lain, mereka memeluk Islam karena Nabi Muhammad punya pengikut semakin ramai di Madinah. Mereka bimbang, takut. Mereka dianiaya. Juga takut kepada kalau umat Islam menang dalam peperangan, mereka tidak layak mendapat pembahagian harta pusaka peperangan. Maaf, harta rampasan peperangan. Maaf, bukan harta pusaka. Bila ada peperangan zaman dulu antara orang Islam dengan orang kafir, kadang-kadang mereka dapat ghanimah, iaitu harta rampasan perang. Kalau mereka tidak declare diri mereka sebagai orang Islam, mereka tidak layak mendapat pembahagian harta rampasan perang. Karena itu, ucap saja 2 kalimah syahadat, tapi dalam hatinya tak suka. Itu namanya nifaq i'tiqadi. Nifaq i'tiqadi yang jenis ini nih yang namanya kufur. Hadirin dan hadirat, memahami ini sangat mustahab. Sebab bila kita tak dengar, orang akan mudah mengatakan, apalah udai Ustaz Abdullah Yassin tu, sikit-sikit kufur, sikit-sikit kufur, sikit-sikit mengkafirkan orang. No, bukan itu maksudnya. Kita tidak jelaskan. Penjelasan kita ada dalil dan hujahnya dari Quran dan Sunnah. Bahwa itu termasuk kufur. Kufur yang paling bahaya, kufur nifaq i'tiqadi.
selain kufur-kufur besar lainnya. Kufur takdzib, kufur i'rad wastikbar, kufur iba wastikbar, kufur i'rad, kufur syak, dan terakhir kufur nifaq. Adapun nifaq yang satu lagi, nifaq amali, tidak sampai kepada kufur. Apa dia nifaq amali, Pak Ustaz? Yang hanya dosa saja, tapi tidak murtad. Sebagaimana nifaq i'tiqadi. Kita pernah dengar barangkali sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi salasun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong. Bila diberi amanah dia khianat. Dan apabila dia berjanji, dia mungkir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu adalah tanda-tanda orang munafik. Tapi dia dalam klasifikasi, dalam kategori nifaq amali. Orang tersebut hanya melakukan dosa besar, tapi dia tidak keluar dari Islam. Ayatul munafiqi salasun. Tanda orang munafik ada 3. Iza hadasa kazaba. Bila dia bercakap, dia suka bohong. Wa iza wa'ada akhlafa. Bila berjanji, dia mungkir. Wa iza tumina khana. Apabila diberi amanah, dia khianat. Itu namanya jenis nifaq amali. Jenis nifaq amali tidak kafir. Tidak keluar Islam, tidak murtad. Cuma mereka berdosa besar. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau kita mau perinci nifaq i'tiqadi tadi, dia ada bermacam-macam. Ada 6 macam. Mendustakan apa yang datang daripada Allah. Tak percaya. Dia termasuk nifaq i'tiqadi. Yang kedua, mendustakan sebahagian dari apa yang datang daripada Allah. Jangankan semua Al-Quran, beberapa ayat saja dari Al-Quran dia tidak percaya. Termasuk nifaq i'tiqadi. Yang ketiga, mendustakan Rasulullah atau apa saja yang datang daripada Rasulullah. Ini banyak melanda umat Islam. Karena terlalu fanatik dengan tuan guru, dengan mazhab, hadis-hadis Nabi. Dia tolak. Malah orang yang coba ingin menyampaikan hadis Nabi yang sahih, dia tolak. Kita bimbang. Termasuk di dalam golongan ini. Lihat. Takut tak? Takut. Mengapa takut? Karena kita tahu. Bagi yang tidak tahu, tidak dengar ceramah ini, terus saja sampai mati. Na'udzubillahi min dzalik. Berikutnya yang keempat, mendustakan sebahagian apa yang datang daripada Nabi. Bukan semuanya. Sebahagian saja termasuk nifaq i'tiqadi. Yang kelima, benci terhadap kejayaan dan kemenangan Islam. Dia tak suka. Itu juga nifaq i'tiqadi. Dan terakhir yang keenam, gembira jika Islam itu mundur. Gembira bila Islam itu mundur. Dia suka, dia happy. Semua itu termasuk ke dalam nifaq i'tiqadi. Adapun nifaq amali, kita dah jelaskan tadi, antara lain bila bercakap suka bohong, bila berjanji suka mungkir, dan apabila diberi amanah dia khianat, dan ada lagi, apabila dia berkelahi, dia pendendam. Apabila dia berkelahi, dia pendendam. Itu juga termasuk nifaq amali. Apabila dia bersumpah, dia suka menipu bila bersumpah. Jadi semuanya ada 5.
Semuanya ada dalil dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, setelah kita tahu betapa bahayanya kufur akbar, kita dah jelaskan kufur akbar itu ada 5 jenis. Kufur pendustaan, kufur takdzib, kufur iba wa istikbar, kufur enggan dan kufur takabur. Bahaya takabur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarrah min kibr." Tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar atom. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lalu ketika Nabi ditanya, bagaimana dengan orang yang bila berpakaian kemas, smart, bila memakai sepatu, smart, bila menyisir rambut, juga rapi? Kata Nabi, itu bukan takabur. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu cantik. Allah suka kepada yang cantik-cantik. Allah itu smart. Allah suka kepada yang smart-smart. Wa innamal kibr, yang aku maksudkan takabur, satu zarrah pun tak boleh ada, yaitu daf'ul haq, menolak kebenaran. Dan yang kedua, merendah-rendahkan manusia lain. Takabur yang paling bahaya bila menolak kebenaran. Dan kita semua tahu, segala yang datang daripada Allah, yaitu Al-Quran, adalah benar. Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik, fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu segala yang datang daripada Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya ragu-ragu tadi boleh membawa kufur. Itu namanya kufur istikbar. Termasuk kufur akbar. Ada lagi namanya kufur i'rad, yaitu menolak kebenaran. Yang kita tadi sebut ayat 124, 125 surah Taha. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, kata Allah, niscaya aku akan beri dia kehidupan yang sempit, dan yang kedua, dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Qala Rabbi, dia bertanya, oh Tuhanku, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Mengapa hari ini engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta, sedangkan dulu di dunia aku dalam keadaan celik? Allah jawab, qala kadzalik atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yawma tunsa. Demikianlah adanya. Bukankah telah datang kepadamu ayat-ayatku dulu di dunia, lalu kamu lupakan, kamu tolak, kamu tak hiraukan? Nah sekarang tiba masanya untuk aku pula untuk tidak menghiraukan kamu. Rasakan olehmu azab. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Kita berdoa pada timing yang sangat makbul ini antara asar dengan maghrib pada hari Jumat. Ya Allah, lindungilah kami daripada bernasib demikian. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, yang terakhir kufur nifaq. Kufur munafik. Di luar lain, dalam lain. Cuma nifaq ni terbagi dua, ada nifaq i'tiqadi, ada namanya nifaq amali, sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Nah, setelah selesai tentang kufur akbar, kita bahas sedikit. Sisa waktu lebih kurang 5 minit ini, kita ingin bahas tentang kufur asghar, kufur kecil. Kufur kecil tidak sampai seseorang itu murtad.
Kufur jenis ini tidak sampai mengeluarkan seseorang dari Islamnya. Kufur ini disebut dengan kufur amali. Selain kufur asghar, kufur kecil, dia juga dipanggil dengan kufur amali, yaitu kufur yang disebabkan karena dosa-dosa tertentu yang disebut dengan istilah kufur dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kufur amali. Ustaz buat contoh. Pertama, kufur nikmat. Kita pernah dengar istilah kufur nikmat. Antara lain kufur nikmat ini firman Allah An-Nahl 112. Dan paling mudah untuk memahaminya ayat 7 dari surat Ibrahim. Ayat itu lebih sering kita dengar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa firman Allah dalam surat Ibrahim ayat 7? Siapa yang bersyukur kepada nikmatku, niscaya akan ku tambah-tambah nikmatku kepadamu. Barang siapa yang kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Demikian makna dari ayat 7 dari surat Ibrahim. Coba kita tengok surahnya. Apa kata Allah? Surat Ibrahim ayat yang ke-7. Ia berbunyi, ayat yang ke-7. La in syakartum la azidannakum. Apabila kamu syukuri nikmat-nikmatku, niscaya aku tambah-tambah lagi nikmatku kepadamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Bila kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Jadi orang apabila tidak pandai mensyukuri nikmat Allah, dia berdosa, diancam dengan azab, tapi tidaklah sampai keluar Islam. Ingat ya, syukur nikmat ini ada 3 jenis, ada 3 rukun. Bila dapat nikmat, dia ucap Alhamdulillah. Yang kedua, bila dapat nikmat, dia tahu itu adalah pemberian daripada Allah. Dan rukun syukur yang ketiga, dia gunakan nikmat itu pada jalan yang Allah redai. Itu rukun syukur kepada Allah. Oleh sebab itu, apabila kita dapat nikmat, kita gunakan untuk berjudi, kita gunakan nikmat untuk beli arak, kita gunakan nikmat daripada Allah untuk berzina, orang tersebut sudah kufur nikmat. Cuma kufur nikmat tidaklah sampai keluar daripada Islam atau murtad. Yang kedua, yang dipanggil dengan kufur karena membunuh Muslim. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Subabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun." Mencela orang Islam hukumnya fasik, durhaka, dan membunuh orang Islam hukumnya kufur. Nah, kufur di sini, ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, tapi kufur di sini tidaklah sampai murtad. A Muslim bunuh B juga Muslim. A yang membunuh ini namanya kufur.
Cuma kufurnya kufur amali. Betul membunuh itu dosa besar, tapi tidaklah sampai dia keluar dari Islam. Dia masih muslim, mukmin, tapi dia berdosa besar. Nah, yang ketiga, yang terakhir. Contoh kufur asghar, yaitu apabila bersumpah dengan nama selain Allah. Rasul bersabda, hadis riwayat Imam Tirmizi, dan menurut Al-Hakim hadis ini sahih, man halafa bi ghairillah faqad kafara au asyraka. Siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, umpamanya demi Kaabah, demi Rasul, demi keris pusaka ini, dia bersumpah bukan demi Allah, tapi demi keris, demi pedang pusaka, demi Kaabah, semuanya itu makhluk. Faqad kafara, maka kufurlah dia, au asyraka, syiriklah dia. Namun demikian kufur di sini hanya tergolong ke dalam kufur kecil. Orang itu berdosa, tapi tidaklah sampai kepada murtad. Ustaz kira karena waktu sudah habis, kita pun sudah lengkap menceritakan tentang perbezaan iman dengan kufur. Dan kufur pula terbagi dua, ada kufur akbar, ada kufur asghar. Kufur akbar ada 5. Apabila salah satu daripadanya dilakukan oleh seseorang, maka dia keluar dari Islam dan murtad. Sedangkan yang kedua, kufur asghar, ia hanya dihukumkan dosa besar, tapi tidaklah sampai mengeluarkan seseorang daripada agama Islam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Okey, Ustaz dapat berita tidak ada soalan hari ini. Kita akhiri dengan doa. Tolong aminkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami telah belajar perbezaan antara iman dengan kufur. Kufur pula terbagi kepada 2, ada kufur yang boleh mengakibatkan seseorang itu keluar dari Islam, yang dipanggil dengan kufur besar, kufur akbar. Dan kufur akbar pula ada 5. Sedangkan kufur kecil hanya melakukan dosa besar, tapi tidaklah membuat seseorang itu terkeluar dari Islam. Ya Allah, kami bersyukur karena petang ini kami dapat maklumat, kami dapat ilmu tentang bahayanya kufur, sama ada kufur besar atau kufur kecil. Dengan pengetahuan ini membuat kami pada masa akan datang akan selalu waspada dan berhati-hati agar tidak dilanda oleh kedua-dua jenis kufur itu, apalagi kufur besar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.